Barreta alas 12. Sa headlines, Kamara Barreta. Ang mga headlines sa sa karambot kan Rice Coffee 14 in 1 plus 1. Pamilyang Villafuerte papalibutan ng kalaban kan grupong Anduyog sa maabot na eleksyon. Barreta alas 12. Dato Arroyo, desididong labanan si El Rey sa 2nd District, alagad nag-aalangan pang magdeklara kan sayang kandidatura. Barreta alas 12. Mga barangay tanod sa Naga, lalangkawan ang mga suldo, papakarayumpaan sa ilang training base man sa bagong ordinansa. Barreta alas 12. Vice Governor Imelda Papin, pinagruso ni mga tambak na taganga sa primerong presentasyon kan sa programa kan Sabado sa OKFM. Barreta alas 12. Presidente Duterte pinagsertifikaran urgent bill ang paghaman kang Department of OFW. Barreta alas 12. Santo Papa, nangirhat as hindi makatubod ka na diskubring ginatos na bangkay nin akin na nakalubong sa sarong lugar duman sa Canada. Barreta alas 12. Sa mga mahilig sa drama sa radyo, pumpakang panahon, Queen of Philippine Radio Drama Esther Chavez, binawian na nin buhay. Barreta alas 12. Yan ang mga headlines sa sa kanamot ng Rice Coffee 14 in 1 na plus 1. Barreta alas 12. Sunrise at sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rice Coffee para sa kalusugan. Rice Coffee 14 in 1 plus 1. Rice Coffee, purong-puro ang sangkap. Rice Coffee, enjoy ka na, healthy pa. Rice Coffee sa morning, Rice Coffee sa evening, Rice Coffee any time of the day for a healthy family. Gusto ko, okay ka. Barreta alas 12. Ngunyan sa detalyas kan mga bareta sa lado lokal, harus magturo ang luha ni Vice Governor Imelda Papin kan magruso sa OKFM. Ang kadakol niyang mga fans na ang iba nagtuturo ang luha mantang nagkukurahaw Papin for Governor. Si Vice Governor Imelda Papin nagkondusir kam sa iyang primerong presentasyon kam programa sa OKFM kanakaging Sabado na ini naging kaminar ni mga bagong may talento sa paggantang mga taga Camarines Sur. Siriman ang pagkonsulta sa pagin radyo sa mga tao kung ano na dapat na plataforma di gobyerno o ano marin na programa para man sa mga taga Camarines Sur. Magigurumduman si Vice Governor Imelda Papin ang nakatalaan magdalagan sa pagka-gobernador in kaso de magdalagan si Vice President Leni Robredo. Sa iba pang bareta lokal, Villafuerte clan papalibutan ng kalaban sa masunod na eleksyon sa interong Camarines Sur. Yun ang plano kang grupong Anduyog ng mga mayor na Harigi, iyo ang mga Fuentebella, Andaya, Sirman, Arroyo. Inot na pinaglalakaw kan Anduyog, iyo ang binsiron si Vice President Leni Robredo na magdalagan gobernador para may magabat na kalaban ang si Luigi Villafuerte sa pagka-gobernador. Ang sunod iyo si Dato Arroyo na ilalaban man kay El Rey sa 2nd District kan Camarines Sur. Magirumduman si Arroyo, may pinadangat man sa nasabi ng distrito ninhuli man sa gulping patinampo kani. Mantang ang mga Fuentebella yuman ang kalaban kan mga Villafuerte sa partido. Sa Rinconada, yaon man duman ang pamilyang Alfilor, mantang ang Andaya haloy nang nakabantay na intirong nagraragot ng salang duman sa 1st District kan Camarines Sur. Barreta alas 12.
Para sa lokal, nasa linya si Hil de la Cruz. Sa padagos na pagsugo kan Provincial Police Office sa mga hipatura campaign pidigdi sa intirong probinsya ng Camarines Sur katakod kang kasuguan kan anti-illegal gambling operation saro na naman napatupada ang nata na sakutin kan mga otoridad sa banwaan ning Balatan Camarines Sur matapos na magkondusyon ng anti-illegal gambling operation ang mga personay kan sinambit ng banwaan o mga pinasikampin pikan sinambit na banwaan ang Kapangiti Police Captain Engelbert Turalado ang YC Chief of Police na nagresulta sa apprehension kan mga suspect na sinda Speaker Cardal E. Rosita 49 anyos sa soltero sarong construction worker, Sandy Arillas E. Plantilla 33 anyos sa may agamasin na GC Munidero E. Bupis 27 anyos bago manas presidente kang barangay Kayugkug Balatan Camarines Sur na kumpiskar sa indam iyo anom na pidasong gada na lalong sarong tari sa kaman ang kwarta nakakalaga ning 850 pesos na kung saan na kanibang mga suspect ang nakadulag matapos na sakyadahon kan mga otoridad ang sa patupadang nangyayari sa sinambit na barangay. Mientras tanto, ang mga nagkadarakop ang pinagdaraman sa ipatura campaign para ini ang formalmente sa mga saangatan ning kaso nga pagbalgar kam Presidential Decree 449 ang nakatala na sangat sa sinambit na mga suspetsado. Dagdag na informasyon para sa 97.5 Bangon OKPM, ini Mansell de la Cruz, gusto ko, okay ka. Barata, alas 12. Oras ngunyan 13 minutos makaging alas 12 ang oras sa tudyang kang Cabral Bicolandia Supermart DMSQ sirman kang orinal na Master Square. Mga benepisyo arugan sweldo kan mga barangay tanod sa syudad ng Naga pinag-aadala ng yadyas o bagaman palang kawon ta yan base man sa sarong ordinansa. Sinabi kasabago ni ABC President Dodit Beltran na Barangay Tanod Code of Naga City na pinag-sponsor ni Consal Lito del Rosario na subot ang pag-aaraan kan ibang siyudad sa Pilipinas ninulit ang magayunon ang mga programang nakapalaman digdi. Saro na digdi ang pagtaoning maray na pasuldo sa mga barangay tanod asin bako sa nang una mo pinagtatandanan. Malata ang barangay Karayan ngani na sarong salit na barangay nakakapagtaoning 10,000 pesos na sweldo kada bulan ano pasubot si ibang barangay na mas mayaman. Ninhuli man kay ni pwede sir mas halangkaw pa dyan ang itataong sweldo sa pagiman kang Code of Naga City. Asin man afuera kayan igwa pa ni mga benepisyo arukan mga medical na yaon ang PhilHealth pati naman ay iba pang mga training na magiging very professional ang mga barangay tanod na garumalang sarong pulis mayo lang sinda ning badil na armas. Sinda isa sa raron pa sa training kung paano kung paano ang inapod na human rights, paano man ang pagprotir, asin man ang pagmantener ng katuninungan, asin na makarayo sinda sa anuman na pag-aabuso na dapat napakadesente ang nasabi ng barangay tanod sa Naga ninuli man sa maray na training na itatao ka na gobyerno. Mawawara na subot ang tataramo na no kape, no duty na kahitong panahon ninhuli man takadikit ang mga bayad sa barangay tanod. Ini pinapakapi na lang sirman igwaning pambuniti kung banggi. Na kung may na daning kapi, day naman na juruti minapurli na. Alagad ngunyan sa suldong 10,000 paitaas, siguradong disidido ng mag-duty ang mga tanod, talanggaw na ang saindang sweldo. Barata, alas 12. Barata lokal, nasa linya si Ernie Marfil. Nadagdagan na naman yung pito, inaapon nag-drug cleared sa Banwaan Kanlibanan Camarines Sur. Sa Bali, 75 barangay, pito na naman nakadugang na sinasabing limpyo na. Manang adik, manang durugista, kasi manang presensya ni Chiabu sa sinambit ng pitong barangay. Sigon ki Police Officer Emerson Organis, ang tagapagtarap ng Philippine National Police Libanan, ang sinambit ng mga barangay na itong mga nasa parplang barangay na talagang alanganin man na makiguan na tulad droga nila sa bukid, mga tagudtod asin man mga remote areas na sisabi na pigtrabaho na kan mga barangay officials ang sinambit ng pag-cleared ka masyado man sa sumbong sa pulis na mayo na daanin na presensya daw nagapa-iplit na dayon ng mga durugistaan na negative na por medyo kan maginandi sigon ki organis ka sumagon pagkaaga sa flag raising ceremony na ginimo sa ipator ka Philippine National Police Libanan imbitado bali pitong kapitan asin sinda ginagawan kan inaapod na pag-commendation na nagapanutuon na matibay ng mga kapitan inulitan na papundoan na droga
manunutaran sa banwaan kan limanan rambantian do kan og tarakod ng mga aldaw asin mga bulan bantang sa ngunyan na haros mapuho na di talang ang tatrabaho ng Pilipinas sa pulis limanan ng mga barangay tanganin na hingawaon na makapagakuaman ng drug clerk certificate ang tinambitan ng mga barangay ni at iniglara ng intirong banwaan kan limanan naghiwas-hiwas na bayo na ning durugista. Yan ang report ako sa Ernie Marfil. Gusto ko okay ka. Barata, alas 12. Sa iba pang bareta ngunyan sa lado nasyonal, pinagsertifikaran ni Presidente Duterte bilang urgent bill ang sarong bill duman sa Senado na makrear kan Department of Migrant Workers pati na ang Department of Overseas Filipinos o bagaman OFW. Sigon man sa tagapagtaramkan Malacanang na si Harry Roque, nasabi ng bill na gustong maipasar na ni Presidente Duterte, iyo ang Senate Bill number 2234 na magtataon ng efficiente trabaho kang gobyerno na maprotiran ang diretso asiman ang welfare kan mga OFW na mga Pilipinong yaon duman sa ibang nasyon. Pati na ang paglakaw ng mga papeles nilang mag-restar sa ibang nasyon o bagaman pagbabaralik sa Pilipinas dapat sinda tinatabangan kan gobyerno. Kapag iwasabot kan Department of OFW, ang gabos na mga Pilipinong nagtatrabaho sa abroad inibabantayan na para mairayo sa pang-abuso o bagaman ang ini day makaresibing suldo o bagaman ini pagpuli maski man ng kwarta o bagaman naging illegal na siya sa pagtiner sa ibang nasyon, inibibistong pang sarong tultul na Pilipino na tatabangan pang makapuli abot sa sindang harong aron kang mga ginigibong ngunyan sa OFW na nagpaparepatriate o nagpupurli ninhuli man sa COVID-19. Ini pinag-ibanan kan mga OWA personnel libreng sakay abot sa sindang harong na day babagaton o day pagpapakwestiyonon kan mga yaong sa checkpoints. Barata, alas 12. Grabe ang pagngalas ni Defense Secretary Delfin Lorenzana sa pinailing na hospitality kan Japan sa ginibong online meeting kang mga Defense Secretary kan Pilipinas sirman kan Japan na si Defense Ministers Nobuo Kishi subot kan hapon ang sobrang paggalang sa Pilipinas. Tamaski nga ni online lang ang sinang urulay ang lamis ang ginagamit subot ni Defense Minister Nobuo Kishi pinag-adorn o bagaman pinag-samnuhan nin mga priskong prutas na mangga siriman na batag na anashali sa Pilipinas. Afuera kayan igwapan nakadesign na salit na jeepney. Na ang jeepney iyo ang nagre-representar kang Pilipinas kung kaya sinasabing pinagtatawanan importansya kan Japan ang Pilipinas. Sinabi pa ni Defense Secretary Lorenzana na nga siya sa hospitality kan Japan nagarong nagsasabing napaka-importante ka mga Pilipino para man sa mga Hapones. Barata, alas 12. Sa iba pang bareta sa lado nasyonal, gigibunda ang unyanal daw ang ceremonial vaccination para man sa A4 priority group kan Pilipinas. Ang A4 ang pinagkukonsideran na working sector, ninhuli digdin nakapalaman ang dakulang bilang nin workforce ka nasyon. Digdiman nakalinya ang mga nasa media asin iba pang essential workers. Ang mga reporter, mga announcer sa radyo, mga technician, ngunyan aldaw na dapat bakunahan kung iguanan ng bakuna sa sindang banwaan o bagaman syudad. Pinagibuman ang makasaysay na pagpupungkang pagbabakuna sa sarong dakulang venue. Napili ka National Task Force sa Siman DOH ang MOA Arena para man paggibuang kang aktibidad. Paniwanag man ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. kay pon dakulang lugar para masunod ang physical distancing. Naglalawom ang sekretaryo na mas mabilis ang pagbabakuna ni Nulima sa pinaglalauman pag-abot kan milyon-milyon doses sa mga masunod na semana. Tiwala man ining makakatabang sa pinakusog na awareness campaign ang dakulang suporta kan working sector sa vaccination program kan Pilipinas. Barata, alas 12. Tiwala ang gobyerno na maabot na sa 6 milyon ang bilang kan mga nabakunahan sa masunod na semana. Sinabi ni Vaccine Czar Carlito Galvez na pinaglalauman kayang maabot sa nasyon
ang 10 milyon na COVID-19 vaccine ngunya na bulan. Dagdag pa na bilang kan mga bakunang maabot, madadagdagan na ang 4 sagkod 5 milyon katao ang mababakunan. Pupunan kaya ngunyan daw ang pagbabakuna sa A4 priority group kan mga working population o mga economic frontliners. Tiwala man si Galvez na makukuha kan gobyerno ang sindang target ninulima sa pag-abot kang kadako na bakuna sa bulan ni na Hulyo. Balita alas 12. Maigot man na ang pagtubod ni Vice President Leni Robredo na kadakol pang kay Puana itulod para sa pantay na karapatan kan LGBTQIA+, o inapon na lesbian, gay, bisexual, transgender, queer, intersex, asexual community. Sa sayang payag para sa pagsilibrar kang Pride Month, pinagbisto ni Robredo ang dakulang papel na ginagampanan kang komunidad para sa sindang mga miyembrong inaapi asimayong boses. Sigon kay Robredo, magsirbing sinyal sana ang pagsilibrar kang Pride Month para man mapakusog pa ang pangapunan asiman lakdang na sa pantay na trato sa mga LGBTQIA+. Balita alas 12. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Sunrise ang sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rise Coffee para sa kalusugan. Rise Coffee, 14 in 1 plus 1. Rise Coffee, purong-puro ang sangkap. Rise Coffee, enjoy ka na, healthy pa. Rise Coffee sa morning, Rise Coffee sa evening, Rise Coffee any time of the day for a healthy family. Ngunya na panahon ng pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph as ini-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart as in pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery. Kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Santon Plus Herbal Capsule. Marieta Villanueva. Thank you sa Santon Plus. Gumanda yung pakiramdam ko at saka hindi na sumasakit katawan ko dahil sa UTI. Tinake ko siya 2 times a day. Good for 1 week. Hindi na sumasakit yung gilid ko. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. Arlon Retail. Kalimbahan mga tuwakla. Sinubukan ko yung Santon Plus kasi may bukol malapit sa disposal weight. Sinubukan ko yung Santon Plus. Ay yung bukol nga sa puwitan ko mga piso siguro. Kasi ngayon gumaling po. Kayo rin, mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling, Rise Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rise Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rise Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa, kitang-kita ang bisa. Rise Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. From its humble beginning, Naga Hope Christian School, the first accredited Christian school in the Bicol region, now attained Level 3 status, accredited by the Association of Christian Schools, Colleges, and Universities Accrediting Council Incorporated. Truly committed to excellence, dedicated to Christian nurture and service.
Admission and enrollment for school year 2021-2022 is now going on to all newcomers and transferees for all levels: preschool, elementary, junior high, and senior high school. Naga Hope Christian School offers free tuition fee for incoming grade 7 and grade 11 for school year 2021-2022 to continuously help our parents at this time of pandemic. Also offers a 5,000 pesos tuition fee discount voucher to all preschool and elementary pupils. Available now at the registrar's office. Accept students without Chinese background. For more information, contact us at 811-6101 or 0919-469-6477. Email us at nhcs.registrar@gmail.com. Naga Hope Christian School, located along Pangaliban Drive, Naga City, in front of Super Metro Mall. Naga Hope Christian School. Quality education for life. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Barata, alas 12. 27 minutos makagyang alas 12 na pag-auto, bareta pang lokal, nasa linya si Carlo Baldosa. Ikilaugmagan mga bike enthusiast sa syudad ng Naga ang mas detalyadong bike ordinance. Makalisay may pasarnaan na katarang pagbabago sa existing bike ordinance sa lupnang naipasar kansang guniang panglungsod sa aprobadong ordinansa, Ordinance 2021-31 o ang Ordinance amending certain sections of Naga City Bike Ordinance. Kay barigdian paglatag ng oras sa paggamit ng mga bike lane kung sa aldang na Lunes hanggang Biyernes, eksklusibe ni magamit kan mga siklista po alas 5 hanggang alas 8 ni pagkaga. Ahin alas 5 maling pagkahapon, sunod alas 5 ni pagbanggi kada Sabado. O kada Sabado man, alas 5 ni pagkaga, sunod alas 10 ni pagkaga, sila alas 4 ni pagkahapon, sunod alas 7 ni pagkabanggi. Magkakaigwa man yung speed limit para sa mga motorista or na duman sa mga intersection para na iwasan ng mga salanganin asin peligro ang mga siklista. Dagdag na informasyon sa nadulo para sa 97.5 OK FM, ini si Carlo Baldosa, gusto ko, okay ka. Barata, alas 12. Bareta sa lado internasyonal, pinabagsak ng kan mga militar ang duwang drone sa Iraqi airbase kung saan yaon duman ang mga US troops, Iraqi at mga coalition forces. Matapos na mahiling ang drone, tulos na pinabagsak ang air defense system gikan sa Al-Azad Air Base, ang nasabi ng drone sa pinakalumang military base sa Iraq. Bago ang insidente, inatake ning sarong rocket ang Baghdad Diplomatic Support Center sa Iraqi capital. Palagos pa man na inimbestigaran ka mga otoridad kung siya nasa likod ka nasabi ng pang-aatake. Barata, alas 12. Ikinamundo ni Santo Papa Pope Francis ang pagkakadiskubre ng 215 na mga aki sa dating residential school para sa mga pobreng mga namamanuan sa Kamloops, Canada. Sa speech sa St. Peter Square, sinabi kanina sa iyang pinagpapangaji asin nakikisaro ini sa mga namamanuan kang Canada, ulimas na nakakakuban na bareta. Pinag-inkaminar kini ang mga politiko siman mga lider kan simbahan na magtabangan para maaraman ang tunay na pangyayari. Magigirumduman na diskubre ang mass grave kan 215 na mga jóvenes sa Kamloops Indian Residential School na pinapadalagan kan gobyerno sa pirang Christian churches. Naging operational ini po na 1890 as in 1969 sa ini dagusan ng magsara kang 1978. Barata, alas 12. Naka-quarantine ngunyan ang gabos ng mga trabador na dayuhan sa King Yuan Electronics na ang panginot na Taiwanese chip packager para day na mapugulan o para day na mapugulan ang paglakop ng COVID-19. Sigon kay Taiwan Health Minister Chin Shih-chong na nasa 206 workers kang King Yuan Electronics sa Milawli ang naka-quarantine kung saan kadaklan sa mga ini ang mga dayuhan.
Ultimo sa showbiz, pinagsapinal na kang pamilya ni Esther Chavez kung saan magiging ultimong lubungan kang nagada na veteran actress radio personality. Kaining nakaaging aldaw, binawi ng buhay ang sinasabing Pinoy radio drama queen sa edad na 93. Ang mga pinagbalian niya man na pelikula o programa sa radyo, iyo ang Tang Tarang-tang, Analisa, Kaya Kong Abutin ang Langit, Kung Mawi Man ang Ulap, Paano Kung Wala Ka Na, asin ang Maging Sino Ka Man. Bareta alas 12. Ultimong bareta ang Kantong Putikon, bakong 4 kundi 5 ang pinagtutubudan maralaban sa pagka-mayor kan Naga City. Iyon ni ang prediksyon kan mga parkapi sa Kantong Putikon. Ang 5 iyo sinda incumbent Mayor Nelson Ligacion, si man dating Mayor John Bonga, Tato Mendoza, dating Congressman Luis Villaforte, asin ang ikalima iyo man si Louie Ortega. Maka maski nga ni day nanggagana naman sa pagkandidato, alagad magagayon ang plataforma di gobyerno sa edad na 87, malinaw pa ang pag-isip kani, makusog pa mag-drive nin auto. Si Louie Ortega, sa rosa kontribusyon ni Louie Ortega sa iyang pagdalagan, iyon na naipapaabot niya sa mga nagenyo ang sa iyang mga ideya sa pagbuhay. Bareta alas 12. Yan ang mga preskong bareta sa Bareta alas 12 na kaibanan sa lado lokal sila Carlo Baldosa, Ernie Marfil, Asiman Hill de la Cruz. Ini ang sendong para bareta Bert de los Martires. Iyan ang mga katiripunan ng mga bareta lokal, nasyonal, showbiz, asing karawan sa Bareta alas 12. Bareta alas 12. Bareta alas 12.